Sapwellime ehu ma chairman en. Pwehki ansou me kitail mwekmwekid rongamwahu nan riekid 17, dahme kitail ketin wia, kuloak me kamwakamwakid rongamwahu. Ansou wet, I lelehr kuloak en ketidasang nan MMCK, nan mwomwohdiso en Pere. Kalahngan en kupwur koaros, pwehki kupwur mwahu me kumwail sapwellimaniki. Ansou wet samatail ketiketpene Pehleng, close. Asa pahn ketidasang Pehleng, kalahngan en MMCK, me VCC Pehleng.